السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على الاندلس، اون فيديو هبدومادير ابيتوال على الاندلسي، خطره على تلمسان خطره على الاندلس، نبدلو شويه غير باش تعرفوا باللي حنا ليستوار نتاعنا كبيره، وليستوار نتاعنا ماشي كبيره دان بوين دو في جوست في ايطالي في لو طون، مي نو، مي حتى لي زيفيرمون اللي فيها سي هما دي زيفيرمون تري انتريسون اللي يشرفوا سوفون. الو قبل ما نبدا لا فيديو، واحد كان سقساني الخطره اللي فاتت، ماشي سقساني، ما فيها كومونتير باسكو هضرت على اليهود تاع تلمسان ايتو، ما فيها تي كومونتير كوم كوا جو في لي لوج تاع اليهود كي نهضر عليها. با دي تو، با دي تو، سي كو انسان يفو كي سوا موضوعي، يفو كي سوا اوبجيكتيف، ما يحرفوش التاريخ. غير غير بقينا نحرفو التاريخ صافي دير بلي حنا ولا الاخرين ما حناش خير منهم. الانسان خاص يكون حق يهضر صح حاجه يهضرها، ابري كل واحد الانسان كيفاش يتقبلها، يتقبلها كما نقولوا بسوء النيه ولا بحسن النيه، هذاك امر يخصه، وكل واحد حر في الاعتقادات نتاعو، وكل واحد حر في الراي نتاعو، واسم هو الراي نتاعك ما يجرحش، خاص ما يجرحش الناس واحد اخرين، والناس واحد اخرين خاص تاني حتى هما ما يجرحوش فيس فيرسا. دونك هذه هي القضيه. دونك حتى نهضر على اليهود ولا نهضر على اي جنس اللي كان في الجزائر واللي كان اللي تواجد في الجزائر، هذا من حقنا ومن حق كامل انسان يعرف التاريخ نتاعو، ماشي نعرفو غير الكوتي بوزيتيف، بيان او كونترير خاصنا نعرفو طول كامل الجوانب لي الدور بهذا لي الدور ولا كل النواحي اللي شكلت واللي كونت التاريخ نتاعنا، وذلك المكونات الجنسيه والعادات والتقاليد نتاعنا. بيان واحد يقول لك هذه حلال حرام، هذه القضيه هذه امور شخصيه، هذه امور دينيه. انا ما راني امام، ما نفتي، انا الانسان خاص كي يتحدث يتحدث في الامور اللي متمكن فيها، واللي كما نقولوا عنده معلومات عليها. على كل حال داير كي نهضروا على التاريخ تاع الجزائر، وتاريخ عريق، تاريخ كبير، لا الامور فيه لا تعد، الحوادث لا تعد ولا تحصى، ميم سي اون ايساي دو فير تو لي جو ان بيلون على ليستوار دالجي، فو دي ليفر دي ليفر بور بارلي اي بور سيتي تو لي زيفينمون هيستوريك. ايفيدامون خاص هاد لي زيفينمون هيستوريك ولا ليستوار نتاعنا سوا اكريت، سوا transmise et surtout soit décrite par des Algériens, par des personnes, pas forcément par des Algériens, mais par des historiens sérieux, dignes de confiance. Mais je sais que monsieur Macron, comme Akhtar le Fatit, a dit, l'histoire interne ou l'histoire interne. Subhanallah al-Azim, c'est comme si le Jazair, Men Bakri, vous savez, quand je lis l'histoire, croyez-moi, blé, à chaque fois, miskine le Jazair, il y a agro. Qui m'a essayé pour me faire ils doivent le Jazair. Qui m'a essayé pour, qui te parle hom, qui manège à faire, c'est comme si quand ils s'ennuient, ils se retournent contre l'Algérie ou commencent à attaquer via, Le Jazair, عمرها, ولا استقرت كم مشي ولا استقرت. عمرها ولا التاريخ تاعها عمره ولا خلا من هاد الاعتداءات، خصوصو اعتداءات هكذا لفظيه تاريخيه كلاميه، اعتداءات يتعدوا على الدين نتاعها، يتعدوا حتى على اعتداءات عسكريه، هذيك اللي لا تعد ولا تحصى حتى هي. لي دو جور جي لي دو جور وي جي بوبليي هذاك تي تارتيكل على الدوله العثمانيه اللي كانت في الجزائر، لا ريجون دالجي، وتكلمت على المحاولات غير من طرف الفرنسيين اللي كانوا يحاولوا باش لو بومباردمون تاع الجي. اي جي سيتي با مال ديكزامبل بور فو دير، ولا باش نقول لكم بلي هذاك علاش، باش نقول لكم بلي ما تنساوش التاريخ، غير انتوما تنساو العدو نتاعك ما ينساش. العدو نتاعك مازال قضاته كما نقولوا القنطه وما حاملهاش، كيفاش مثلا فرنسا خرجت من الجزائر، هذه ما ينساوها لكمش، والله ما ينساوها على مدى الدهر. علاش؟ باسكو كانت كما نقولوا شوكه طحيناها لهم في حق في حلوقهم، وراهم بها، وراهم هذا علاش كيما يصيب ما يعمل عنده اون كومبان دي زيليكسيون كي كومونس كون بارازار، يجيب الحركه يكرمهم، عاود يهضر على لاجيري سيتي با ان ايتا، ولاجيري كخي با لا فرونس، منا دونك هما سي تو تافي لوجيك، هما بالسيف عليهم يهضروا على خاطر سيتي ان روجيست كوميرس تاعهم.
Le fonds de commerce est basé sur le Jazeer, est basé sur les pieds noirs, est basé sur l'islam, et pas où le fonds de la classe politique française. Il faut faire la différence. Les Français, la classe politique française, les gens qui votent le racisme, ils ont fait le à chaque fois, comment Macron. Si vous vous rappelez en 2017, il a dit que la France qu'elle a fait flagellée, c'était un crime contre l'humanité, blablabla. C'était juste pour qu'il me cherche à le vote chez les Jazériens, les Rahams, les musulmans, les Français, me cherche à le vote en Taham, ou bien je fais le vote à Taham, mais je ne sais pas si je suis en train de faire ça. قلب الفيستا ولا كمانيكا دوك على كل حال هاد الأمور هاد الكلمات وهاد الألفاظ وهاد الشيء اللي تجرح تاريخ الجزائر هذا احنا متعودين عليه وكل خطرة كل ما رئيس جديد يطلع عاود يهضر ويقطع ويمنشر ويمشوا للتالي يهضروا ويقطعوا والطامة الكبرى سكوت تسيب جزائريين حتى هما اللي يقطعوا في بلادهم وهذه هي المشكل الكبير اللي عندك سكو كي تشوف ولاد بلادك كي تشوف بلادك كبراتك وعطاتك وعملت لك صح شوف ما كان اوكان بي او ما كانش انيتا بارفي هذه عملوها فريسانكو سكو كاين دي بروبليم ايفيدامون كاين مشاكل في الجزائر كاين بزاف مانيش نقول لكم باللي الجزائر ها جنه ولا مي بصح فيها مشاكل بصح واسم هو الانسان لو كان حتى يبات كما نقولوا يشرب الماء والخبز والماء وما يقطعش في بلاده وما ينكرش ماشي تاكلوا في الغله وتسبوا في المله c'est pas comme ça mais chez nous cette nation c'est ce qu'elle attend que ça bien sûr au cours de l'histoire il n'y avait pas une dynastie parfaite s'il y avait une dynastie parfaite on carréha damet c'est lui non c'est dire qu'il y a qu'un حكام مش كم الحكام نجحوا في ومش كم الخلفاء نجحوا في تسيير الدول كانت الحروب كان امور كان حل عوامل اللي احنا الشعب اللي ماشي متحكين بالسياسه وبالسلطه ما نفهموهاش وما نقدروش نفهموها ونقيموها بصح يلفو غابلي تاني كلك شو سيكو لو كان حتى السيدي عندك مشاكل وكان حتى راك في الميزيريا وكان حتى هذي إنسان واسم ما تقاش تخطع ما تقاش تتطعن في بلادك ما تتطعنش في التاريخ تاع بلادك علاش بصو كي تتطعن في التاريخ تاع بلادك الأعداء تاعك يسناو هادشي يسناو كي ولاد البلاد يقعدو هما يقطعو ويمنشرو في بلادهم التاريخ نتاعكم ولا التاريخ نتاعنا كجزائري تاريخ عريق وكبير وكما نقولوا اللي يشرف فريمون تري زونوراب علاش باسكو اجوس ما تصيبوش في التاريخ تاع الجزائر ان جينوسيد ما تصيبوش في التاريخ تاع الجزائر احتلال ما تصيبوش تستاذيو حنا الجزائريين ما احتليناش حنا بيان او كونترير الناس كانت تجي تحتلنا حنا قاعدين في دارنا وما قالوا يجيو يستعمروا بالسيف حنا قاعدين ما قتلناش ما ذبحناش ما شردناش اكسيتيرا اكسيتيرا tout ce qui a été fait contre le peuple algérien n'a pas été fait par des mains algériennes croyez-moi il a été fait par des mains étrangères اللي كانوا هما كانوا يحطموا فينا ويمرضوا فينا ويقتلوا فينا ويذبحونا ويشردونا donc déjà هذا c'est un point si vous prenez l'histoire de France vu que راه يهضر monsieur Macron اللي هكذا La France n'a jamais gagné de guerre. Quelle bataille elle a de toutes les façons. Mais خسرت l'Algérie, خسرت le Vietnam, etc. Donc vous voyez bien, il a fallu bêcher les Américains, la Deuxième Guerre mondiale, bêcher Dafa, bêcher Harroubel, etc. Donc vous voyez bien. Donc le tarif interne, il chérifna. اكثر واكثر اكثر من التاريخ تاع هاد الدول الغربيه اللي بالك الناس مخلوعه فيها ومخلوعه في اسبانيا ومخلوعه هذه اسبانيا المام ليستوار نتاعها ليستوار ديسبان لا بارتي لا بلوز اونوراب دو سون ليستوار سي لوسك لي مسلمون كانوا فيها ودايير اليوم درك نهضر لكم عليها كي خرجوا المسلمين من اسبان بداو التشريد بداو يقتلوا بداو يذبحوا بداو يرميوا في البحر ويطردوا بقاو حاصوا عاوجتهم جاتهم المجاعة وجاهم الفقر والميزيرية وجاتهم عاد لا غير سيفيل وجاهم عاوتاني لا ديكتاتور دونك فوي بيان كومون فولي اليوم زعما تخلعوا في هذه الدول ولا تشوفوها باسكو اليوم راه مزوقه وكاين زعما الطرقان بروبر وكاين لي بيلدينغ وهاد الصوالح حنا ما يخلعوكش هاد الصوالح شوفوا تبعوا التاريخ الامر اللي وصلك لهذا
المول بلاستك هذه اللي راك فيها سي هو الطريق اللي راه موراك ماشي الطريق اللي راه قدامك. الطريق اللي راه قدامك راه تسير وتلك وتلك الايام نداوي لها بين الناس هذيك دوك تعاود تولي وتعاود تولي كامل هكذا سافا ريفينير سافا ريفين نوتر غلوريوس بير ولا نوتر غلوار هل فا ريفينير سي سور اي سيرتان بيتيتر ماشي حنا لا جينيراسيون تاعنا بصح يفو توجور غاردي لي سبوار تفائل في لي جينيراسيون فيتور لي راهم جايين اي سي سور اي سيرتان يل فون ريبروند لو بوفوار اي سا سرا و اون سرا تري دو تري غران بيي دون لو موند بصح واسم هو ما تمنشاش ما تقطعش ما تطعنش ما تكذبش ما تحرفش انسان ولد بلادك يحرف يكذب هذا في التاريخ هادي سي كارثه عظمه انسان كما ماكرون ولا يهضر يقول لك لاجيري ما كان سيتي با ان ايتا ولا لاجيري سون كرياسيون فرونسيز Bien sûr, vous pensez vraiment qu'il va dire que l'Algérie, elle existait, mais il ne pourra pas le dire. Parce que s'il dit ça, ça veut dire que l'intervention de l'Algérie, l'intervention ou la colonisation française, elle était au-delà de ce qu'eux voulaient. C'est-à-dire que les Khmers et Doulet, c'est Doula. On va dire que les Doulet, c'est Doula. On va dire que les Doula, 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 c'est pas du tout ça. Parce qu'il y avait des j'ai publié moi-même, il y avait des contrats de signés bien l'Algérie, bien les États-Unis. J'ai encore et encore des documents qui le prouvent, qui prouvent ce qu'en quoi l'État algérien a bien existé. Il existait même lorsque les Ottomans étaient sur le territoire algérien. Et rappelez-vous, les Ottomans, les Nesqtafim, je crois que c'est des colonisateurs, etc. Les Ottomans n'ont jamais été des colonisateurs de l'Algérie, de tout, en tout cas du moment de l'Algérie. Voilà, quand j'ai vu, quand je lis l'histoire et quand je vois que les Espagnols, j'ai eu le Wahran en 1509, ou Hedmo Wahran, le Harpo de Jouama, ou le Ktouba, etc., je suis encore heureux. Mais il y a les gens, les Ottomans, pour défendre Dinte, il y a eu la Rani, et les Jdou, il y a quand même Messemil, ou Din, ou Sandé, encore heureux. Je vois ça me sera fait l'Espagne lorsqu'ils ont chassé les musulmans. Je vois ça me ramène au Bidloulum, Soumetum, Harfoum, Harfou Ktoubetum, Harfou Ktoubetum, ou Hedmo, Hum, Diarum, Khounoum, Arraoum, Sherdoum, etc. C'est ce qu'on voulait, c'est ce que je dois donner à quelqu'un. Je dois donner à quelqu'un qui a fait le fatwa de Al-Qadir, notamment le fatwa de Al-Maghraoui, le Cheikh Al-Maghraoui, qui a fait le Qadir. Je suis désolé, personnellement, je préfère les Ottomans, même s'ils les considèrent certains comme des colonisateurs, ou là des Espagnols, les Jibdelil Aqati, ou Dementi, ou Thierry Khanti, je suis désolé. Je préfère les Ottomans, les Amlou, bien sûr. Bien que les Ottomans qui étaient en Algérie, mais il y avait beaucoup de territoires algériens étaient gouvernés par les Algériens eux-mêmes. C'est-à-dire les Algériens qui ne réchauffent la taxe et qui étaient la région d'Alger. D'ailleurs, Tlemcen elle-même, c'était quasiment c'était semi-indépendant. Tlemcen, elle était complètement indépendante. C'est Hadar Talihaf, la vidéo sur les Ottomans, c'est elle qui désignait les baies, etc., les deuils, les gouverneurs, etc., bien que quand tu as le baylik, tu as le gharb. Mais il y a le baylik, tu as le gharb, juste pour ramasser les taxes et les contributions annuelles, tu as le msani ou la région, tu as le msani. Mais tout le reste était géré, bien sûr, était géré par les coulouris, mais les coulouris, c'était des Algériens, moitié-moitié, peu importe. C'est-à-dire qu'il y a un dire marouf à Fitiarich. Voilà, la coulihal, en tout cas, je préfère 100 000 fois, même comparé, je préfère les Ottomans que les Espagnols, les Portugais, les Gadou, les Dakhlouf, les côtes algériennes, les Gadou, les Hadbou, les Helkouné, les Helkouné, les Din, les Tala, ou les Arkan Tala, ou les Tariq Tala. À la coulihal, ça c'est, demandez à un Andalou, demandez à un Espagnol, Kouloulou, Bli, vous êtes les Andalous, vous êtes d'origine musulmane. Il y a quelques, aujourd'hui, ils acceptent ça. Ils acceptent, les Espagnols acceptent cette notion de morisco, c'est au contraire khaltin, mais il y a quelques années, c'était impossible. D'ailleurs, à ce jour, il y a beaucoup d'Espagnols qui refusent de reconnaître la présence, musulmane sur les territoires pendant 8 siècles, mais dans le kitbou, ils harfouf tariq n'taham. Mais ce que c'est, demandez-leur, اليوم كاين امور تفتحت والناس بدات تقرا والامور راها مذكوره في الانترنت وما تقدش تخبي المعلومه اليوم دونك اليوم راهم يستعرفوا راهم يحافظوا على الارث نتاعنا وراهم يحافظوا على التاريخ نتاعنا وراهم يشهروا به وراهم يعطيو دي بورس بور لي بيرسون كي ترافاي سور سو كوتي لو كوتي موراسك تاع لاندالوجي نوتامون كو سو سوا ان اسبان او انكور لو بورتوغال كون اوبلي سوفون كوم اوجوردي رابليفو بلي لو بورتوغال ايتي اوسي سي لاندالوجي Portugal, c'est Abdelaziz ibn Moussa ibn Nusayr, c'est lui qui gouvernait ce territoire. Après que Kiraït l'homme Khalifa al-Walid,
الوليد بن عبد الملك عيط لموسى بن نصير وطارق بن زياد. موسى بن نصير خلى ولده عبد العزيز خلاه هو جيري تو سكي لو كوتي تاع البرتغال سادي تو سكي لو كوتي ويست تاع تاع الاندلسي باسكو الاندلسي سي لي دو بي هو خلاه يجيري سا و دايور لون دي في لي بلو كونو في البرتغال ايفيدامون سي ليسبون. ليسبون سي فو كونيسي با ليسبون بلا تسمعوا عليها غير في لو فوت لي ان كلوب دو كلوب دو فوت لي كي بورت سون نوم مي ليسبون سي اون فيل سي اون فيل كي ايتي qui a été soumise à la domination musulmane pendant des siècles, du 700 jusqu'au 13e siècle quasiment. Donc Lisbonne ou Eshbouna bla Arabia, donc elle est la capitale des oranges, d'après ce qu'on dit, mais ça n'a rien, Portugal ou le Portugal, ça n'a rien à voir. Attention, pour souvent, c'est des gens font des erreurs, mais c'est la capitale des oranges ou Sardine. N'est-ce pas le Portugal, c'est que Bzef Sardine, c'est que Bzef Sardine. Donc depuis 1256, c'est la capitale des oranges depuis 1256. Un domaine quartier qui porte encore son nom, qui porte un nom musulman à ce jour, Al-Fama. Al-Fama, mais je vois le quartier, c'est la seule partie arabe légale de Lisbonne. Lisbonne, l'Israëlha, c'est que c'est une ville qui a subi un tsunami, qui a subi un tremblement de terre. Donc du coup, beaucoup de ses richesses antiques ont disparu. Parce qu'il y a magie à l'Al-Bahar, kushit hattam, donc du coup, gardons quelques vestiges musulmans, et notamment Al-Fama. Al-Fama, qu'est-ce que ça veut dire? Il y a Al-Hamma. Il y a Al-Hamma, bil-arabia. Al-Hamma, c'est-à-dire là où la classe, une classe aristocratique, ça m'a un draham de noblesse, les canaux aïchines fiha. Donc bien que le tremblement de terre, qu'un hattamo, c'est un tremblement, j'ai à peu près le 18e siècle, hattam une grande partie, ça a dit Al-Fama, Al-Hamma, Galit Mazelt Moujouda, Lyon, Lisbonne, bien sûr que Lyon, donc les nobles, c'est un quartier populaire, mais toujours est-il, il y a le tram, il y a le quartier pour le visiter, d'ailleurs, il y a une église qui a été fondée sur les vestiges d'une mosquée, Fadek Al-Fama. Donc, toujours est-il, il y a des choses, il reste encore des vestiges qui nous rappellent la présence musulmane au Portugal, notamment les Azulejos, Zelij. Portugal ou là encore Lisbonne, quand tu es Lisbonne, tu vois les façades d'un amra bzellige. Et donc bzellige n'engage, je connais déjà beaucoup, je connais déjà avec la technique. C'est le musulman, on a déjà beaucoup là. C'est le musulman, on a. C'est botanique aussi, tout ce qui est mauresque, c'est-à-dire les arcs, l'architecture, il y a beaucoup d'architecture mauresque, Lisbonne, donc qui nous rappelle le passé glorieux et prestigieux de cette ville-là. Donc le nom de Lisbonne se vient de celui que les musulmans ont donné à cette ville lors de sa conquête. En 716, c'était la conquête de l'Andalousie, Semora Alexiona, Alexiona ou Alexubana, Lisbonne. Elle a été transformée ou traduite déformée en Lisbonne, comme l'indique le document, il y a un document latin signé par Abul al-As ibn Muhammad al-Ahmar ibn Tarif. C'est lui qui a signé ce document, un traité de paix qu'on appelle le traité de paix de Lisbonne. Ce traité de paix, Abu Asim ibn Mahmad al-Ahmar ibn Tarif. Il l'appelle comme ça, mais ouais, c'est son nom, évidemment, qui fut le premier gouverneur de Lisbonne placé sur cette ville sous l'ordre de Abdelaziz ibn Moussa ibn Nusayr. Donc, comme on l'a vu au début de cette vidéo, donc la ville, elle va devenir très tôt une ville, une métropole très importante où le commerce est florissant. Parce que Lisbonne, elle donne sur l'océan Atlantique, et surtout parce qu'il y a un fleuve, il y a beaucoup de fleuves, beaucoup de circuits hydrauliques ou de circuits avec des fleuves et des rivières qui bifurquent et qui tombent ou qui retombent sur la quille. Qui émerge ou qui converge vers cette ville-là. Donc, durant les règnes de Morabiton, surtout, qui gèrent Morabiton, les Taourat Bzer, vous avez des souvent, les villes, les Mégines, les Bhar portuaires, des mines, ils tenaient à chaud, des mines, l'Iqtisad, les Tahamikoum, Taourat, parce que Mégines, les Bhar. Donc, il faut rappeler que sa surface, était bien inférieure, c'est-à-dire la superficie, il y a Sreira, Al-Sevi ou Al-Qurtuba.
pourtant كانت مزدهره بزاف وفيها العلماء حتى فيها علماء مسلمين خرجوا منها بزاف notamment de حتى aux alentours de Lisbonne donc de beaucoup de villes là, que j'ai visité personnellement que ce soit Mertola, Évora encore des villes du sud Algarve ce qu'on appelle Algarve Algarve ça veut dire Algarve Garbe Al-Andalus. Alors beaucoup de maisons aujourd'hui en Andalousie des maisons privées andalouses qui portent encore la trace de son passé arabo-musulman ou la berbéro-musulman ou peu importe en tout cas comporte encore ou laisse on peut distinguer de la présence de l'influence musulmane sur l'histoire de Lisbonne. Je peux vous citer par exemple il y a une très grande maison qu'on appelle la Villa Nova d'Eorem, c'est une ville où là c'est en rapport en référence aux habitants de la région d'Oran, Oran. Donc la Villa Nova d'Eorem, Oran, Oran. Villa de Tunis, évidemment, c'est en rapport avec les habitants de Tunis. Villa Al-Karoubine, en rapport avec les habitants qui venaient de Qayrawan. La Villa Arzila, en référence aux habitants de la ville de Arzila, fil Maghreb. Ou encore la Villa Barazal, en référence à Beni Berzel, c'est une tribu amazigh. La Villa Asenaga, en référence les habitants, en référence à la tribu des Sanhaja. Et enfin, la Villa Kotimus ou Al-Koutim, en référence aux habitants, la tribu de Koutama, c'est une tribu amazigh de l'Afrique du Nord. Donc, sans parler aussi d'un château qui s'appelle le château de Abidanis ou la Alcacero do Sal, en bon portugais, en référence aux habitants, là, en référence au peuple des Masmouda, c'est des Berbères, c'est des Amazirs, des Masmouda. Donc, dans cette ville, les Amazirs, l'Arabe, les chrétiens se sont bien mélangés au cours de l'histoire. Donc, il y avait les Visigoths, évidemment. Puis sont venus les Arabes et les musulmans lors de la conquête. Donc ils ont constitué une puissance politique assez puissante pour gouverner la ville et surtout pour imposer la ville comme modèle en Andalousie. Donc au cours des deux premiers siècles, beaucoup de conflits évidemment, parce que c'est la paix des fois avec les Jinas Mkhtalfa, c'est difficile de mettre tout le monde sur la même table, dans la même assiette. En tout cas, il y a eu beaucoup de conflits entre les tribus, entre les Arabes, les chrétiens, etc. Mais toujours est-il, ils ont réussi quand même à dépasser les différences après l'arrivée d'un calife, le plus puissant calife d'Andalousie, c'est-à-dire Abdelrahman Nasser ou l'Abdelrahman III de 900 à 950. C'est le fondateur du califat de l'Andalousie, le califat Omeyyad de l'Andalousie. Rappelez-vous, quand je parle de l'Andalousie, je parle de Portugal, plus l'Andalousie et l'Espagne, plus les îles Baléares, il ne faut pas les oublier. Donc, si un jour, par exemple, les personnes qui ont visité Lisbonne, ils ont sûrement vu percher sur une colline un château qu'on appelle le château Saint-Georges. C'est un château musulman, c'est un musulman qui fut utilisé comme qasaba, ou là, un château doté d'une qasaba. Une qasaba, c'était le centre du pouvoir politique et militaire de Lisbonne, voire du Portugal tout entier. Donc il ressemble beaucoup au Qasaba de Malaga, Neslizart Malaga. Maintenant, je l'ai vu, ça ressemble beaucoup à la... Parce que j'ai allé à l'Bahar, j'ai été perché à Qasaba pour vérifier, pour voir, pour surveiller la navigation maritime et les attaques. Mais en tout cas, cette partie-là de Lisbonne, bien qu'elle soit située sur l'Atlantique, mais elle n'était pas du tout déconnectée de l'Andalousie ou des autres villes, mais il y avait un système, il y avait tout un réseau routier qui permettait à cette ville de prospérer et d'aller encore plus loin dans son histoire, c'est d'un point de vue économique, culturel, savoir, connaissance. Donc c'était une ville très florissante. Donc, cette ville-là, lorsque les Almoravides ont débarqué, ou les Morabitons, lorsqu'ils ont débarqué en Andalousie, donc cette ville-là, elle était plutôt dépendante, ou elle était plutôt rattachée de tout ce qui est Badajoz, Batlios et Tarifa.
C'est-à-dire que certains, parce que l'Andalousie, puis elle a été divisée en plusieurs Moulouk Tawaif, c'est en 23 Taïfa, mais l'Andalousie, la partie de Lisbonne, Gadet, plutôt englobée, le plutôt faisant partie de la région ouest, tel Portugal, en plus une partie intégrante de Badajoz et Tarifa, c'est-à-dire certaines villes espagnoles qui sont aujourd'hui dans la présence espagnole. Alors, donc, lorsque la domination al-Mouravide, donc après la Khalifa, Abdelrahman III, l'unification, après il y avait Moulouk Tawaif, donc division, et après Jean al-Mourabiton, ils ont unifié encore, ou ils ont essayé de les divisions, les Waqaf l'Andalousie. Donc, le dernier gouverneur al-Mutawakkil, malheureusement, qui s'appelle Mutawakkil de Badajoz, de Batlio, c'est-à-dire Lisbonne, qui faisait partie de ce territoire. Donc, le dernier gouverneur de Badajoz qui contrôlait Lisbonne avait donné le château, avait donné la gouvernance de ce pays, de cette ville-là, à un certain Alphonse V de Léon, à peu près en 1093. Donc, certains pensent, certains historiens considèrent qu'à partir du XIe siècle, la chute de Lisbonne a commencé ou là, elle s'est amorcée. Telle est définitivement comme tous les autres villes du Portugal, parce que rappelez-vous que le Portugal avant l'Espagne, évidemment, au cours de l'histoire. Alors, pour les gens qui vivent, qui ont visité ou qui ont l'opportunité de visiter Lisbonne, il y a une ville qui est presque à 25 km de Lisbonne, qu'on appelle Sintra. Une ville musulmane classée au patrimoine mondial de l'UNESCO. Comment je peux vous la décrire? C'est une ville magique, vraiment. C'est une très très belle ville. C'est une ville touristique. Les gens qui ont visité Lisbonne, je pense qu'on ne peut pas ne pas visiter cette ville lorsqu'on arrive à Lisbonne. Parce que c'était une ville du savoir, des connaissances, mais aussi c'était la première défense de Lisbonne. Aussi, elle se trouve pas loin, Chibéda, mais j'ai un petit peu reculé à la côte atlantique, mais elle est d'une magnificence, d'une beauté magnifique. Donc, elle est classée au patrimoine de l'UNESCO, 25 km au nord-ouest de Lisbonne. Donc, c'est que Mejia à peu près Flichbel, et surtout, il y a toute une citadelle musulmane qui est encore debout aujourd'hui, que les visiteurs peuvent admirer, ou Tchoufou, la grandiose, et Tchoufou, ou Sim Khella, ou le Muslimi, Fadouk al-Aradi. Tchoufou, Béli, le Muslim, le mot impossible, mais qu'est-ce qu'il y a à Arfou. Muslim, Fadouk al-Aradi, l'Andalousie, y compris le Portugal, et, je veux dire, y compris Sindra, Lisbonne. شوفوا كيش كانوا يبنيوا بكري لي تكنيك تقول سبحان الله كيفاش بنى اون سيتادل في هاد لي جبال سي اون كونستركسيون سي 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 اون سي ايماجين فريمون على الحافه تاع لي روشي بورتو راحنا ابوبري هنا فحنا او كو دو ديستوار سي افون لو 11ايام سي اي بورتو اون اريفي ا كونستروير دي ميرفي كي سون انكور دوبو ا سو جور tu te dis كيفاش كانوا يخمموا كيفاش كان ما كانش يعرف الخمول ما كانش يعرف الكاسه ما يعرفوش كي يدخل يخدم لا وصل يخدم في حال لي زون كي سون ديفيسيل اي كي سون با اكسيسيبل دو تو سا فو دير كي ايلز افي توت لا تكنولوجي تو لو سافوار فير بور لو فير سينو ما يخدمهولكش مادام اي ايتي كاباب يخدم مادام عنده التقنيات وعنده كل الوسائل اللي تسمح له كان يبني وكان يعمل امور عجيبه لليوم وكان نسيو حنا نخدموا ونمشيو نخربوها دو توت لي فاسون. Donc c'est le Sintra, le climat il y a beaucoup de brouillard, c'est vraiment une ville de légende, une ville mystérieuse. D'ailleurs il y a beaucoup de légendes qui les parlent de Sintra. Et les gens qui ont mis beaucoup de mal, c'est-à-dire ceux qui aiment le chaloua, pour s'installer dans cette ville parce qu'elle est d'une beauté incroyable à décrire. D'ailleurs, chaque rue de cette ville, elle a été bâtie
Elle a une légende. Donc, c'est-à-dire, mais ben, je vais aller dans Michi, j'ai envie de se connaître. Non, elle dit que le Médina, je vais aller se connaître parce que je vais aller la ville. Et surtout, il y avait des sacrifices de Tatriat à la ville. Après 711, je crois que la ville de Sintra, elle a été, évidemment, elle faisait partie de Khilafa, de l'Emirat à Banu Umayya, dans l'Andalus. Dont Cordoba. Donc c'était une ville vraiment très connue d'un point de vue religieux dans la région parce qu'il y a Sintra, il y a Medina al-Fiqh, c'est-à-dire le droit musulman. Et donc comme Sintra malheureusement il y a tahat en 1147, c'est-à-dire quelques années après le Portugal, entre les mains du roi Alphonse, le roi du Portugal, et il y a, sa chute, elle a été provoquée, ou là encore une fois, elle a été appuyée par une armée de croisés anglais et flamands, et cette étape qui marque la première et le début de la construction des chapelles et des monastères Sintra, notamment qui est le monastère Timak Sintra, qui est très connu et qui date du XIIe siècle, c'est-à-dire juste après la chute. دوك ليستوار تاع راكم تشوفوا بلي حنا نجيو نعبي نكبروا بالامور نكبروا بالمدن نتحفوهم نسقدوهم نجيبوا العلم والثقافه والعلوم كل شيء هما اللي يجيو يهدم ويكسر ويبني الامور اللي ما تفيد ما تسمي وما تغني من جوع. Donc vous voyez les deux perceptions des choses, les deux visions des choses. Donc c'est logique que Macron aujourd'hui il dit que l'Algérie n'a pas d'état d'âge. Parce que ce n'est pas une nation. La GN n'était pas une nation avant. Parce qu'ils veulent cacher leurs crimes en disant oui, la colonisation elle a apporté du positif, pas que du négatif. C'est ça. Parce que l'histoire est là, elle va vous suivre et elle va continuer à vous suivre. لأن يرث الله الأرض ومن عليها شكرا بارك الله فيكم الله يحفظكم ونقولكم إن شاء الله على سمع الخشان avec une nouvelle vidéo un nouveau sujet السلام عليكم شكرا.